Oke guys, jumpa lagi di channel saya, dimana video kali ini gue bakalan buat obat tradisional yang dapat menyembuhkan penyakit batuk. Nah, di sini sebelum kita lanjut, jangan lupa like, comment, subscribe, dan juga share ke teman-teman Anda biar saya juga lebih semangat guys membuat kontennya. Oke, kita lanjut. Langkah yang pertama kita lakukan adalah mengambil daun pepayanya guys. Oke, langkah kedua kita potong-potong guys daunnya, kita masukkan ke cangkir. Ini tidak kita gunakan semua guys karena terlalu banyak, sedikit saja kita gunakan. Ini sebenarnya bisa juga dimasak guys, namun lebih singkatnya saya gunakan air panas saja yang terambil dari sini termos ini guys. Itu sebenarnya kalau dimasak itu lebih mujarab sebenarnya. Kalau penyakit kita udah terlalu parah bisa kita masak guys, namun kalau penyakitnya belum terlalu parah nggak apa-apa, kita gunakan air panas saja guys. Seperti ini. Kemudian kita diamkan selama 15 menit. Kita diamkan selama 15 menit, kita tunggu airnya menjadi dingin guys. Karena tidak mungkin kita langsung minum, karena ini kalau kita langsung minum ini tenggorokan kita ini bakalan rusak guys kalau kita langsung minum. Karena ini panas guys, mungkin kan kita langsung minum. Nah, seperti ini guys warnanya daun pepayanya yang kita ambil tadi guys. Ini sangat berguna bagi tubuh kita, terutama kalau kita lagi mengalami penyakit batuk. Sama penyakit. Oke, sepertinya airnya sudah dingin, bisa kita langsung minum aja guys. Ini udah lumayan dingin. Mantap guys.
ada pahit-pahitnya sedikit.